بسم الله الرحمن الرحيم. Ay atmaten, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Ass-agi aql-aɣ nkumasi taɛecṛat taneggarut di Ramaḍan. Ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d, mi ara yekcem 10 yam ineggura n Ramaḍan, illa yettheggi agus, yettags agus, yerna yettqumu lleyl. Tenna-d Ummana Ɛica, ad iraḍi Ṛebbi fell-as, illa ucbiḥ n Nnabi صلى الله عليه وسلم yettejtahad deg 10 yam-agi ineggura n Remḍan. Acuɣer? Xaṭer deg 10 yam-agi i iɛetteq Ṛebbi سبحانه عز وجل tinefsitin n yemdanen deg ǧahennama, iketteb-iten من أهل الرحمات. Lḥaǧa tis snat, deg 10 yam-agi ineggura i tella Laylatul Qadr. Laylatul Qadr-agi, lɛebd ara iweffeq Ṛebbi سبحانه عز وجل ad tt-iḥḍer, ad tt-iḥaz, am lɛebd ara iɛebden Ṛebbi 84 n ssna. Kečč ad tɛebdeḍ Ṛebbi ssaɛa, neɣ nnefṣ n ssaɛa, neɣ nnefṣ n yiḍ, i 10 yam-agi ineggura, ma yekteb-ak-tt Ṛebbi سبحانه, ad k-ifk lajer n 84 n ssna. Ihi, deg 10 yam-agi ineggura, ilaq ad yesṭuqqet linsan deg listiɣfar. Xaṭer mi ara yeqqar linsan أستغفر الله, tiwwura n ṛṛeḥma ad s-tent-id-illi Ṛebb lɛalamin. Ad ikter linsan deg ṣṣalat ɣef Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Ad ikter linsan deg ddikr, bimeɛna ad iqqar Lqur'an. Ad iẓẓal lɛebd ttahaǧǧud, bimeɛna ad ikker mi d-teqqim ssaɛa, saɛtin i lefjer, ad iẓẓal ttahaǧǧud, kra n nnawafil, ad yedɛu Ṛebbi سبحانه عز وجل, lɛebd ad yedɛu i yiman-is, i tarwa-s, yerna arraw-nneɣ akk ahni c'est la période des examens, ahni iweffeq Ṛebbi, ad yedɛu linsan i tmurt, ad d-issers Ṛebbi lehna, ad irfed Ṛebbi ccedda, ad Ṛebbi ad myeɛqalen lɛibad d aytmaten. Ṛebbi سبحانه عز وجل, lɛebd ur t-ndeɛ ara, iɣeḍḍeb fell-as. Ilaq nekni d lfuqara, d lɛibad n Ṛebbi سبحانه, ad nettɛenni ɣur-s, u Ṛebbi سبحانه عز وجل a ɣ-id-ifk lehna, a ɣ-id-ifk talwit. Lḥaǧa taneggarut, ilaq linsan ad iḥṣu ṛṛeḥma n Ṛebbi سبحانه عز وجل teqreb-d lmuḥsinin. إن رحمة الله قريب من المحسنين. Ad iḥsen linsan deg 10 yam-agi ineggura ar twacult-is, lfuqara, lmasakin. Mi ara iwesseɛ lɛebd lxir ɣef lɛebd gma-s ineslem yeḥwaǧen, Ṛebbi سبحانه ad s-id-illi tiwwura n lxir, tiwwura n ṛṛeḥma. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar timlilit, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen.